Bubagra ayuk lokthung. TISF ayuk lokthung. TISF Sonamura sub division ayuk lokthung. TISF ni bisingtwi thansa khlainai. TISF ni bisingtwi Tiprasano thansa khlainai. Bubagra ayuk lokthung. TISF ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Sonamura sub division TISF ayuk lokthung. Hambai. Belai belai khe hambai chini media no. Tini TISF ni chini Sonamura sub divisional ni chwng kaisa chikonsa committee khakha. Chini Sonamura division ni first TISF ni committee ni convener chwng Uday Manik Tripura no chwng chongkha, boni bisingtwi chongjakha, boni bisingtwi salaima bisingtwi. Tei joint convener Jadav Murasing, tei khoroksa joint convener chini Krishna Debbarma, bono chwng chongkha. Chwng kha khlaio, chini TISF ni samung omo hai kheno sara Tripura o chwng tabuk khaijagwi tongo. O chini je TISF ni thaklai khe je chwng choba khailai tongmani, je chini ideology no naharmungno chwng je pirlai tongmani, o TISF Sonamura sub divisional ni bisingtwibo Sonamura sub division ni jotto school, rwngnok tei colleges o chini je uansukmung abono chini je Sonamura sub divisional committee ni bisingtwi pirjaknai hinwi kha khlai. Hambai. Bubagra ayuk lokthung, TISF.